umhlali wesikolo, sibulise kotishala, sibulise nakubo bonke abantu abakhona apha esikolweni ngelihle igama lenkosi, amen. Igama lami ke mna ke ndinguSisi Monica. I think ukhona endimaziyo apha nguNopinki. Nopinki ngumtshana wam. Nabanye ke baninzi nabo abanye basecaweni yam bayahleka phaa bayavuya. Kodwa ke yona nto siziseleyo namhlanje bantwana bam ukunimotivator ezunyaka usaqala, sinikhuthaze ukuba ngaba nibe ngabantwana abathobekileyo, abantwana abanembeko njengebesethilo ubhuti, sibe ngabantwana babamamelayo otishala, sibahlonele otishala, sibe ngabantwana babamamelayo abazali, sibahlonele abazali, singabi ngabantwana abagezayo. Apho ke ndihamba khona ndikhuthaza into yobana ngaba xa singabantwana, let us create a safe environment ezikolweni, so that njengoba sisezikolweni singabhulishayi. Siyayazi ibhulism ne? Ibhulism yilaa nto yoba omnye athathe ipeni yomnye engayinikwanga ayibe athi yeyakhe. Ibhulism yilaa nto yoba omnye athathe ilantshi yomnye engeyo yakhe athi yeyakhe. Yile yoba omnye athathe ijezi yomnye okanye isheti yomnye okanye isihlangu somnye, okanye amthuke okanye ambethe omnye umntwana aphele engenamdla wokuza esikolweni ngenxa yalaa nto sithi yibhulism. So ke ngoku sizothi namhlanje kuni njengabantwana abancinci abasesesikolweni, let us make sure ukubana ngaba sikhula sikwazi ukuxhasana. Ukuxhasana ke kukusapotana. Omnye xa umbona uswele umncedise, ungamhleki, ngoba abantwana abaninzi benza loo nto. Xa bebona omnye umntana unesheti etyekileyo apha entanyeni uye amhleke. Siyavana abantwana bam? Okwesibini, ndizonikhuthaza ukubana ngaba nibe zezi zinto nifuna ukuba zizo ebomini. Ebesetshilo ke ucoach apha kuni ba xana ngaba nikhula, umntu ukhule zazi uba mna ndifuna uba ngugqirha, mna ndifuna uba ligqwetha, mna ndifuna uba yipilot, mna ndifuna uba yi-engineer, njalo njalo. Zininzi ke ii-careers umntu atshuza kuzo, kodwa eyona nto iza kumenza abe yiyo le nto afuna uba yiyo, kufuneka ube focused. Xa ufocused ke uyakwazi upasa esikolweni, ube yile nto ufuna uba yiyo. Ndidla ngokuthi ke xa ndithethayo, mna ndikwilevel apho ngoku ndenza i-PhD yam, ndikhulele apha ePostam. Ithandulwazi was my primary school. Njengoba iyi-primary school yam nje, zange nditsho into yoba ngenxeni yoba ndikhulela apha ePostam ndithi akuzokwenzeka. Ithi iBhayibhile zonke izinto ziyenzeka xa sikholwa. So njengoba sikhula ke bantwana bam, ndifuna nikhule ninalaa nto yoba sizawupasa, sizawuphumelela, sizawuba zezi zinto sifuna uba zizo. Asizophelela kwezi parameters zalapha ePotsdam. Njengoba senivile ke utata, uthi utata sisuka kwindawo yase-Alwal North. That means sikhulele apha ePostdam, kodwa ubomi ba-increase njengoba sisitsho ke ngoku already sise-Alwal North. Ithi ke ngoku nakuni ubomi buyanda xa uphila. So allow ootishara baninikeze i-opportunity ye-education. You must allow abazali benu baniqeqeshe, ngoba kweli xesha siphila kulo sinayo ingxaki nabantwana abangafuni umamela. So ke ngoku eyona nto yenu efama niyayenza nina kukumamela abazali, simamele ootishala, ubomi bethu buzawuphumelela. Ngaloo mazwi ke enkosi kakhulu bantwana ngokusimamela. Inkosi nisikelele, amen.